بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على من قال في حديثه الشريف: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mheshimiwa Monsieur le Président de la République, Monsieur Azali Assoumani, Al-Imam, kwezi mtukufu Matu la Première Dame Ambar Azali, Monsieur le Président de l'Assemblée de Comores, Monsieur le Gouverneur de l'île d'Anjouan, Madame la Gouverneure de l'île de Ngazidja, Boni Siti Farouata, Monsieur le Ministre, libaraza la maministre yontsi pia kamba le wahudhuria pvanu, Monsieur le Commandant de la Gendarmerie, les oulémas, Monsieur le maire et Monsieur le coordinateur d'Anjouan, chers invités, Mesdames et Messieurs, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, wontsi pia rahudhuria pvanu, risidjuwa ya makswada na ibiti ya riza pvanu, na djeko kwa idjuwa kwa pvondze za pvanu, kayina mana rifanye détail, be risidjuwa wontsi pia imadhumuni djoko ikamba ya rikusamanyisa pvanu. Pvapvo hautsaha risilantsi wakati, risenda rifanye idua, hamkaribisha Monsieur le Gouverneur de l'île d'Anjouan, Bwana Anis Chamsidine, ardhi Fatiha. فليتفضل مشكورا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، نتوسل بسورة الفاتحة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. شكرا bwana gouverneur. Wa mtru wa kheri swafi. Pvapvo watukufu, hautsaha rimkaribishe mwana watru, mwana mstaarabu watru, mtukufu watru, Monsieur Amirdine Mohamed, adje aripve i khutba ya handa pvanu, وليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وأصحابه. أما بعد. Mtukufu Mheshimiwa Rais wa ya masiwa yontsi ya Komori, Al-Imam Azali Assoumani. Mtukufu Mheshimiwa Mwenyi Mangu, Mwenyi Matru, mtrumshe wa handa wa Komori, Mwenyi Azali. Mtukufu Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, mtukufu mwananyangu, jirani wangu, mwandzani wa hale, Leo Mwenyezi Mungu amba ibahati na idaraja mwananyangu Bwen Haida, vice-présidente de l'Assemblée nationale. Mtukufu Monsieur le gouverneur de l'île autonome d'Anjouan, pamoja ne cabinet yaho ikao malilio pvanu, watukufu gouverneur wa shisiwa mtukufu sha Ngazidja, na watukufu mawaziri mbali na mbali ikao mane nde mlio pvanu, mtukufu bwana préfet we centre ya Mutsamudu, watukufu wananya ikao mane nde mwapamba lidago tukufu la mairie ya Mutsamudu, wontsi pia ikao mane mlio pvanu, madirecteur mbali na mbali, maalmashawiri, wananya wakuu ya mabena na watiti, watukufu wanyu wa mamangu na wananyangu wantru washe na wana wantru washe, mwapamba i association tukufu yatru ya AFAM, watukufu mwontsi pia ikao mane mlio pvanu, shangwe tukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Kula zifanyishihao zofanyishiha ha maana. Labda djeli ya mahafali yani yakafanyishiha harumwa suku yangina, labda yatsoka mba mwananya udo wami ni alio pvanu afanya wo mot de bienvenue. Mwenyezi Mungu ajua neema na afanya amba zitrongo zini zibaki, hata isuku yini Mwenyezi Mungu ajaanlie mba ndo mwananyanyu amiri yaja tekeleza. Monsieur le Président, chef wangu, nisipvendza ukale radhi ne ndrongo ipvanu mbele za wa Mutsamudu wontsi pia, mbele za wa Ndzuwani, mbele za wa Komori. Ama zindati zontsi pia nahona, na vavo ntsu ushukuria na ubushulia hairi, na humilia dua. Mana kula mara na itsama ntsanghone kwa paro nharali yamba kusinrenga, malgré emploi du temps ndribo vya honijua. Basi, nisirungwa mbele zaho, mbele za wantru wani pia, mba izi mara zontsi pia nahona tsa paro jana jana mia, mba nista shintru shangu wami amiri. Kula nehona, Monsieur le Président, na kuhambia li quotidien ya wa Mutsamudu. Miongoni mwazo ndi trongo ndribovu ikao amba wasi rifanya mba ndi ndribovu ya zindribovu, baanda ya usalama ne amani ikao amba wami na wananyangu mamira ritutwafidi amba rifanye, ndi suala la urahafu wa umuji wa Mutsamudu. Monsieur le Président, nkale radhi nuna nisidje mba hata isuku mwakola wa mwendre Paris, harumwa conférence ya mapartenaires. Na mnakana pare bahati na korongolea mamira wontsi pia wa Komori, ha lidzina la uraisi, au makamu raisi we shama sha mamira Komori, na makati na komaliza na mtsuambia Saidina Rais. Ala hala intsi yatru kaitsojua yakaya rongola mba ingia harumwa émergence, na ika environnement karaikidza mbeli. Basi narangalia environnement ya Komori, be haswatan li suala le capitale ya Ndzuwani, lisi Dalwani. Monsieur le Président, tsisika mundra mnu mwa mot de bienvenue. Be hunu Mutsamudu wa Mutsamudu washuhudia. Isirikali ishuhudia nyangu rangi ya 2015, amba i champ de bataille yatru ikali ya masaya. Wasi de raja na barnamaji ya uhentsi collecte, wantru waja wahirenga. Na wanyu mjua amba zimeri zatru topara pvasa kasina subvention. Rifanye hazi yo takriban maha mili. Hau dziro be rifanya, hahulea wa Mutsamudu, mamatsa yo karengwa ya futwa bahari, mbe yo entswa pvanu yarengwa ya na traité. Leo, alhamdulillahi rabbil alamina, wananyatru, wa mamangu na wananyangu wantru mama, waja warenge suala linu walifanya lao, na vavo ntsu washukurulia na huwatolia na jaudwa, na huwambia amba marde halo na wambia siku zangina. AFAM kawaparo ja bironha, na wao wapvani. Amba wasintsa shia na ntrongo itsoko yontsi, na hika wami ntsoshinda nifanye, katsi ndo kamba mo wafanya yo bila kwambi tsoko yontsi. Na ika ndo pvatwama ya site irongolwao, amba itsojua ijo irisaidia ritowe taabu ini, na muwadzise wa mamangu na wananyangu, wami de na sinya i arrêté, na attribuer terrain yo, amba terrain ijo i service de charge za Mutsamudu. Monsieur le Président, leo upvendze hama rangina uje harumwa iroho ya iroho. Iroho ya Indzuwani ndi ipvani. Iroho ya Mtsamdu livani. Uje vani, uje utukuze mtrumshe wa Mtsamdu, uje utukuze mwana mtrumshe wa Mtsamdu, uje utukuze ishama shitukufu shini. Monsieur le Président, tsielewa na wasi wa Mtsamdu, rielewa imana vavo. Ristumaini kamwe wapvendze mba ritoka wantru ridjo ndzema. Ridjuwe namna pvamane yo hafadhi. Na utumaini mbe unu mwando, bezi nyengi na zindru vavo sija kamwe zingwa pvendze. Monsieur le Président, karibu harumwa mdji waho. Pvamoja ne sirikali yaho. Pvamoja na mtrumshe mtukufu waho. Mwezi Mungu atsomlivani hairi. Amwangeze ne zinema. Kaintsi nibakishe kamwe zingwa pvendze. والعفو منكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Monsieur Amiruddin, vous étiez très éloquent. Tout est clair. Pas de commentaire. Alors, apvasa na watukufu, Monsieur le Président, na watukufu pvanu wontsi pia. Sokambisha mwana mzuri, mwana mtrumshe mzuri, wa zitrongo pia za akhlaki na za caractère, ni namna atsola guogan, ni nde mwana watru, we Nuru Hussam, ikamba unu membre de l'association AFAM. Tafadhali. اعلموا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. والصلاة والسلام على صاحب الرسالة سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Djengwe tukufu ikamba lihudhurisha uraisi mtukufu watru wa idaula, Bwana Azali Assoumani, pvamoja na mtrumshe mtukufu wahe, Bibi Ambar, uraisi watru wa jumba la mawakala, Monsieur Mustadran, ya madhwamana ya mbali na mbali ya sirikali ya juna ya ntsini, mwontsi pia mwahudhuria pvanu, mafundi matukufu yangu ikamba leo mwa harumwa udjuho, wamamangu watukufu, wananyangu watiti, wantru muhu na watiti na mabeya, Mwezi Mungu namhafadhwini, amtukuzeni. Risipvoshelea marahaba leo raisi watru pvo apvendza arire pvanu aja hadisi na wasi, ha suala ikamba neka lahusu nengina neka tsi nde Ndzuwani, haswatan nde Mtsamdu yatru inu. Watukufu, risijua amba leo wasireni wa pvanu wasurongola AFAM. AFAM shini, ili ha dzina layo Association des Femmes Actives de Mutsamudu, ikao amba lidzwa la Mutsamudu pvanu harumwa lijumba la mairie pvanu, nde pvanu rifanya mabundjilio yatru na zitrongo zatru, tarehi, mwezi wa septembre 2019. Pvapvo neka risa rongowa iwasi wana zaza. AFAM ini rasa takayarisa hwenga mindru. Na madhumuni ya AFAM nde urahafu na hwenda mbio ukamba ne pare pvwahanu ikamba ne, epvondola tsamatsaha pvonu ikamba ne madza pvupahana. Djengwe tukufu kwezi, risijua pia amba Mutsamudu ini irende ha maja. Maja ikao amba rangu mwana wa shimtsamdu utawala upia mabavuni wa hija isonesa haya. Isonesa haya ukamba shine shido sha Ndzuwani, Mtsamdu ini ne pvanu pia wantru wahisha, wantru waja weparana pvanu ha biashara ha zitrongo pia. Ne wesonesa haya ukamba Mutsamudu irende ha maja, ha bahari, ha montsi, kakula pvanu mtru avira o maja. Leo alhamdulillah, AFAM ikamba izoenshi leo na meso, tawana na waju wazone. AFAM leo ahimine komba yo kamba le wana na matsaha, nerono dalili nyengi. Rangu rarisa wa i association ini nende hana rongowa amba septembre 2019, yo tsi hale. Trongo zafanyishiha ne AFAM zo nyengi, kawasi mtru kasizijua rangu wananya walio mwendze na walio ndrani. Ne AFAM ini kayapvendzo shinda yafanya trongo zo, eke wao zo, mana wao kawasina budget. Iyo tsi banque, wala tsi institution financière, Wala tsi tajiri, be mdjinishi, wanu wantru washe, rakubaliana amba leo si ima, rwanile omdji watru, uke mrahafu, riparo tukufu, kamba mdji watru, usifule miongoni mwa emidji mirahafu milibavu ya duniani, besi ya Komori. Azizo. Ripara misaada mengi, rikukwa milongo, minhum, batru, président d'honneur watru, Monsieur Djanfar Alawi Salim, ukamba waye, nde batru. Karaparo mdjiliya, ka ari mundza, au au contraire, warikaribisha na hurira ahiri djuwa hali. Rina batru wangina tsena kamba waye, hali yo kamba waye ka enshi Ndzuwani pvani, Monsieur Fouadi Goulam, Monsieur le commissaire, waye mwana wa shama we AFAM, waye mwana wa shama, tsena mwana wa shama actif. Mwana wa shama yukamba kashindi usifu ziswifa zahe, kashindi umsifu, wala kashindi urongowa nusu yezo kamba nde alo nazo rohoni hahe atsaha afanyiye Mtsamduni, ahupvira harumwa eshama sha AFAM. Mtoshelea marahaba ku Comores Cowet, Monsieur Eli, ukamba waye camion lahe kalaparo lala, hausaidia avelele livure madjana zitamba zakasika ha nguvu, l'Asteju, baharini. Monsieur Major Abed, ikamba msaada wahe kausina andadi wala limite. Rina na i force de l'ordre, mwezi una kwenda hanyo na matso, mana wahiriwa kawaparo sha kiburi. Zazahana razandisa bari mbapvo, djelisele force de l'ordre, tsoka rishindiha. Marahaba nyingi watukufu, nayo malezi kamba lioneka mfanya zizo, evo mba shefu watru batru, amleni fete na wasi mleni fete, nde bwana raisi, Monsieur Azali Assoumani. Aya, azizo watukufu kwezi. Karitsodjuwa rarongowa piya wantru bila simrongowe, bailleur principal watru. Neka pvwa baba tsidjuwa mba wanu na djarada ndjibwa nde baba au nde bakoko au tsidjuwa, be nde père de famille. Nde ASC. ASC kamba neka mro nirifanya activité itsoko yontsi Mtsamdu pvani. Iyo itsi ya imengo. Rangu janvier, ripvwesha ma septembre, rende ruwa eleshe, warikaribisha Monsieur William Bland, Mwezi Mungu nambariki, warikaribisha, wari assisté, hakuniya mwezi, shuka badisha rumilwa, mwaona ba AFAM watu wa maja, AFAM wafanya ndrongo nyengi pvanu musizijua. Iyo nde ASC Baraka, près de 80%, au sujua plus de 80%, et financement ya tura rumia topare milongo ya leo, nde grâce à l'ASC. En juin, si bonne campagne. Azizo watukufu, ribubua milongo, na la karazi ya sobubua, na mlongo mlibovu. Kamba wo kausina tana uvana ule wala una wele kaulao. Ewa wote na kwezi bwana raisi. Mlongo waho pvani ridjo uwo pvani madzakaru uwa kamwe. Taukori pva twama na sisi jua amba kwadala de mana tawarira leo. Ini de réponse ya réunion ya tura kaifanya bureau wao. Daniu. Zini miongoni mwa zinatija za i zakala wana suku yo pvapvo warongowa, hau ime waho, amba usaidia shaho, na lifuvule sirikali. Kabla karajua amba ntrini, au ntrini, au namna jeje, wasi risivoshela kwa marahaba zatru, zisikia mbe. Mana sijua amba wote mwaferi mkitize da joa. N'est-ce pas, Monsieur le Président? Pvapvo risipvendza kungwe mautadjo yatru wasi AFAM. AFAM pvo raenda mbio, ha msaada wa la mairie, na kakula mwananya, na kakula wantru pia wala mbio. Alhamdulillah. Ata rapara isitini. Pvula wa ma volontaire, watu wa gasoil yao, pvo watu wa zi tini machine zao, Monsieur Eli Mungu nambariki, ata leo wantru wandisa huladza shandza ho. Hazi yo kesi nyangu, wala wasi AFAM karishindru ifanya, wala karuonea partenaire wangina kafa karaonea, Be risirongoa amba partenaire wangina na hika karapara zinguvu zaho kwezi mtukufu karishindi waswili. Pvapvo wasi rina haja lipare libulwe, tari waswili plasini. Ile Mwezi Mngu ahiripva ushindzi, Mwezi Mngu ahupva ushindzi na auni. Hata uripva ripara ya makamion na zimashini pia zitsoendeleyao. Zijwe zingie ha nafasi harumwa site. Yo mahutadjio ya handa ya muhimu mana site ketsujua ingiliha nika kavupare. Mahutadjio ya pvili ya tukwezi mtukufu na watukufu pia mlo vavo mke hamwe afa. Mahutadjio ya pvili yatru nde usécuriser i site. Baanda raipara, yabaki nde uisécuriser, ile pare fusije pvwaidjiri ufudhuli, na ndrongo zangina amba zitsojua zihidjiri umwembavu. Kuisécuriser, ibwale pia hata rike rijue, pia dunia rijue amba pvwa site sécurisée. Pvo nde ritsojua ridjifahari, amba rina site, désormais itsojua ifanye hazi. Raisécuriser wa i site risa, pvapvo rina zimashini, Monsieur le Président. Raisécuriser wa i site risa, yabaki pvapvo nde utulwa matra, pare i sécurité izidi umoni, ripare na madji, ripare na zadunga pvapvo ukamba nde stoli ya we site yo. Hata majirani watsoka, mana sijua amba dindi ya roho ho mudji, na usija mudji mlibwavu. Mtsamdwini pia itsohea oho, na midji yangina na yangina, wantru wengi walumwa oho. Majirani wasuudhihe, wasikasirihe, amba afamu yo, voyage ava Niger tili ya nzi na maradhi kaya kahunu. Pile ndibwavu, Monsieur le Président. Mwezi Mngu atsopva ushindzi na utukufu, wamoja ne sirikali yaho, hata zitrongo zo pia zifanyishihe, bi idhnillahi lkarim. Ahu kabla tsazia, nisipvendza watukufu pia mlo pvani, wa babangu, wa mamangu pia mlo pvani, wananyangu. Nirongoe amba afamu ini tsende harumwa matsaha tu. Leo rija para mafutsani ya rola ri covid-19. Afamu kaparo lala, au mbeli pvapvo, wewe one mwana kapula pvwa hanu. Afamu atowa plus de 7000 masques, cache-nez, amba zizo azidistribuer gratuitement. Afamu atowa sio zapvira 100, harumwa emira ya mbali na mbali ya Mtsamdu. Ile kakula mutru amopvira ajue, wose mioni yahe ataske na madhara na ukamba Mungu Mwezi Mngu akwenesha rilike karibu na waye. Situ, afamu afanya na zangina, na zangina, minhum tsena, sakala no. Lazari, Lazari, Lazari. Bo ishama sha wana mudji wa Hampanga wa imama wasiwasi Lazari, afamu atowa meza zazidi 40, ndezile mzonolewa mtwa ntsi zola, Lazari kafukati na shaula muntsi. Nazo pia, ezi juhudi, na zimbwana ze afamu baraka. Mwezi Mngu aripve ushindzi, wala risishushe mihono, rike na zinguvu na jitihadi ya ufanya, ile pare inshallah taala, rihentsi tarehi wana watru, na wadjuhu watru, na wasi zinafsi zatru, inshallah taala. Pvapvo risipvoshelea marahaba isirikali yatru, risirunupvelezi marahaba zatru, hau muhuu wa idaula mwenye Azali Assoumani, pamoja na mdrumshe waho. Pvo kwamba ujibu jawabu la khairi, harumwa monano rakaonana ina takdiran mezi miraru, hamwa ibiro yaho ya homo. Pvapvo watukufu, tsisika munda, au ni katika munda mwashiteki na muniswamihi. Nisipvendza nizie pvani, hahupvoshelea marahaba tsena, ha dzina la AFAM, na pia wantru washe wa Mutsamudu pvani walo mwendze na walo ndani. Kulelwa mba ha fikira, ha nguvu za mwili, ha zinamna pia kazi ya wala katsozia husaidia pare association yatru yende usoni, harumwa ndjema ntukufu ka Mwezi Mungu apvendze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba. Ini nde sifa ya mtru ka mtru mustaarabu. Ajue na harumwa wantru asila wantru pia umwangalia. Basi, Mheshimiwa Monsieur le Président, apvasa ni kwamba katsujua kamba sila kwa directement, la Première Dame, Madame Ambar, na Madame la Gouverneure de Ngazidja, na Madame la Ministre, Madame Zaidou, na mvulishie kalima mbili zo, labda mtsushinda muzirenge fete ya uzuri, na muzivulishe fete, zo zanyesa amba kweli, Président unu, lazima rozi pia mshangiri, pale na mavuna. Ripare mavuna mema, ritawe na lawama, wasiya mutukuliana, maneno umwimbiao, mashairi yatsodumuo, na wana mutsowadzao, uku wa leo, nuru ziwalao, na wasine rike vavo, rivuze hasheo, rakojojonea, rakojojonea, dziso la mnyawe kalihone, rakojojonea leo, na ridjirengeleze, ridjishangirie. Ndjema za wana kazikaliwa ntsi rakojojonea leo. Rangu rahu zaya rihudhumania. Uke mwana mutrengwewe wahuwaniliwa. Tumula maesha mwana wangu na ufikiria. Uke mari wananyaho wahidjivonea, rakojojonea, rakojojonea. Dziso la mnyawe kalihone, rakojojonea leo. Nyandzo na mahaba pvo zaridjilia, mali ne usikilie, dua risimia. Katsu ndo tamba président mala kutu hanu. Tungo na iyo handa ima. Olo, un président wa kheri unu. Same ndio kweli. Kaka mslami nyo basi. Un président wa kheri. Un ndio we président. Alors, unu ka mstahiki. Unu ba ayi kamu. Na ba ima na kwa pia wini. Vavo watukufu, naribwe ya makio, naribwe na maumo, ribwe na amaso, rivulishize kalima nzuzuri za Al-Imam Ghazali Osman, ikao amba tajuru payo, وليتفضل مشكورا. Deramu isipepeza, rangu mwezi sinda wajia, ikaula ivenuha, tasi babu ya idini roya zangaya unu Komoria. Narikeni amahaba ya upvendza ya masiwa yetu, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarileya, Mola ne arisaidia. Narikeni azima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini ya dunia. Deramu isipepeza. Rangu mwezi sita wa juillet, idaula ivenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, mahaba, ya upvendza ya masiwa. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله، ما شاء الله. ما شاء الله. Ndoto ngateka ni rohaba. Watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Alaka bo mradu saukaya. Ndo parwa aloka mfutuza pvangu parwa mtukufu. Antsaka mema na ndrongo suna wallahi. Wata ndo kaudja shioni, nge ahwani, ikarenge aya mwiso, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ngandzao shukuriye enema ya Mwenyezi Mungu, yapvo ndo ka Mngu harambia kare shukuriya ngudjo rizidi. Eza saizo, eka mdja ya howani, mtowa mashintru, ndo mdjo mwelezani, sha mtsomnikaniye conclusion. Watukufu, mwahudhuria pvanu. Na nyi mwaripara pvanu afana. Na, Monsieur le maire. Marahaba mendji bo mwaripara. Na bo, ngaridjadjo kwa karidja. Wakama mahala kwa mdru parwa harumwa mdru, mahala mdru parwa mdru hatowa udhuri, na mahala kwa mdru parwa nge lazimu wende. Wage mwadja na raha dja rulo wanono, inu neema nkuu hadisi hadisi. Yapvo, wanashe hangu, wadzadze hangu, wandru washe hangu wafa. Isha ngama maka mnenge Fuadi nge harumwa afana. Mtsidjo handja wote. Kamimi na mwene mwa changer statut, mwipare afham, amdjo mdji. Kamwipare afham, amdjo mdji. Sha afham, amdjo karadhi, basi na mdjo mdji harumwa afham. Ala kulli hali, omsaada, mumakinishoni, ukaya, yapvo mdru katsusaidia mdru. Anu wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yapvo neema ukaya andzo uishukuriye, miongoni mwa ndiyo, harumwa neema iyo ndo utowa. Halafu Wakomori wamba ukaya, Mngu na hupve yapvendeze. Ila ndo ukaya, Mwenyezi Mungu ndo uzidisha ka utowa. Wenge tsi zamba ngamziredjeyi. Namke makini. Ukaya omkontsi unu, mkontsi muhimu. Ukaya inu ndrongo ya swiha. Iyo nde maana he hazi mwandzo ufanya. Ndo kapvake swiha. Nasi ngaridjo pia kakapvatsi ngodjo kiri pvatsina swiha. Mbono, wadjadi tso yamba Covid-19, unu wade wa hadja. Halafu ngamwona weza djiri. Pvala Mwenyezi Mungu harambia, harumwa Suratil Baqara, harumwa sura ya pvili, ukaya wala nabluwakum bishai'in minal khawf, ngamdjo ulazani ha hofu. Wa naqsin minal amwali, emapesa yanu yadjo roha. Wal ju'i, wadjo dja ndzaya. Wal anfusi, ngamdjo hufa. Wal thamarati, emarunda yadjo lawa. Sha ala kulli hal, wa bashiri sabirin. Wadjo subiria, waelewa ka izo ndrongo Mngu hadja nizo, yapvo Mwenyezi Mungu ngudjo wazidisha. Epvo nge, owade wa hadja unu. Unu miongoni mwa zinu mtsandza kumdura yapvo. Sha uri somo ka inu hayote, idjana ze nne za watsatsa. Sha owade unu, ngodja bala shombo. Sha mwana wa hadja, upvunguze mali. Wanadamu wangamia. Emarunda yadjo hangamia. Pvanu ngaridjitayarishe hauka kadjuka uka ndzaya. E dunia pia ndo hamba zinu. Oke, inu miongoni mwa emisomo Mwenyezi Mungu arinikao ndo wade unu. Oke, leo afamu. Mwakantsi, raha we djadja. Mwandzo mwana ukapvatsike nkudi, apvo ndo kaya pvatsike uwade, wakaye urahafu wo unono. Epvo nge, iyo ndrongo ko, yo dhwamana ya daula, ngwahipvendza, sha wahari yapvo nga mawaziri wa mkwe dhwamana iyo, ya habari za ndani ne waswiha, idja harumwa ze collectivités inikiwa ze mairie, yapvo sisi sirikali, rais wa daula, ngudumuni mwanyu, ngwahipvendza kutamba gouverneur, waheshesiwa, ngedai nanyi pvo nge kammakinishoni, ukaya namke makini, ba haidi za ufanya. Nori msaidieni, za ndrongo zo shinde, ziwonehe, zidjane marunda lazimu, hususwan. Hususwan. Rabbi, bani mzee Mungu namrehemu. Kandzo nganya avance à 50 ans. Ike mfano harumwa wandru wasatse neka Mwenyezi Mungu apvendze. Ike mfano tsi le she isiwa sha Ndzuwani bahi. Sha ike mfano harumwa masiwa pia. Hata she isiwa sha Maore kamwe apvendze, isho isiwa shahatru. Nge mfano harumwa ze ndrongo mfano ole winu, wakati ladjo kaya apvo ngarendao rahundre, ye swiha yahatru. Ezi pvanu hauhidi, ezi pvanu haudo rahafu. Yaka wotse otsonga, owadjeni wadje waka makini. Yawo hazi mfanya winu, apvo kalipoka wanono. Sha ze mbio rendao, yauka entsi yahatru rihuze. Ronisongo lo pvondze kana mdje pvanu, pvanga wo hudja. Kase mndru djadja Moroni, hadja Mtsamdu hende Fomboni, yapvo hapva ndrongoo mbili. Ngamwendo wa mdjo redjei, amwendo sha tsina hudja tsena. Oka, eka hadja Mtsamdu, haono Mtsamdu, okatoka tsina besoin kaende Nyimakela wende Siba, zote mtosha. Eka hende Fomboni, katsina besoin hende Nyumashuwa. Eka hende Moroni, katsina besoin hende Nkurani. Sa, izo nde ze capitale hazo chef-lieu za hezisiwa, hau nde capitale yahe daula, iyo ilazimu ike mfano, ike nde vitrine, yaka haini mdjeni udjo udja haono, yakubali, ya udia redjei, ya udia pare wananyatse na wadje kuma. Izo ndizo ritahao, pvanu hazi rafanya, hata ritendao, nde maendeleo yahe ntsi inu, Mwenyezi Mungu ngudjo wasilishe kamba pvendze, na mwambioni hadjiku na mke makini, omsada hangu udjo kamba pvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba, Monsieur le Président. Djimbo. Bravo. La société Eiffage et les commissaires au plan ici présents, wasivoshela marahaba pour leur appui à FAM. Nika kapela rongolwa, wasivoshela marahaba, na Mwenyezi Mungu atsuwalipva kheri. Vavo, nakaka maparo na président jeune, mzuri atwa Fatiha. Leo simkaribisha de monsieur.